ilk şehit cenazesi bu, ne de sonuncu. Allah'a hamdolsun. Bir asker gibi can vermeyi nasip etti bana. Vücudumdaki her bir yara şeref madalyasıdır bana. Ayrılık ölümden beter diye boşuna dememişler. Ardımda dünyanın en güzel kadınını bıraktım. Yarım kalan bir aşk bıraktım. Ağladıkça güzelleşecek kapkara gözler bıraktım. Keşanlı nasıl kıskanır şimdi benim? Neler vermez yerimde olmak için. Çaylak. Öz kardeşim olsa ancak bu kadar severdim. Aşık. Aşığım. Yanık sesi dertli gecelerin dert ortağı. Ardımda bir sürü kardeş bıraktım. Ne çok isterdim son bir kez sarılmayı. Bir kış gecesi dağlarda beraber olmayı. Sabah olmuş, bulutlar altımızda. Üstümüze sinmiş barut kokusu. Ne çok isterdim son bir kez omuz omuza çarpışmayı. Size cesaretiyle en kanlı katilleri titreten bir sarı komutan bıraktım. Topraktan geldim. Toprağımız için savaştım. Şimdi toprağa gidiyorum. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce şehidimizin yanına. Size her karışı için can verilmiş bir ülke bıraktım. Hayat bu. Kırgınlıklar, küskünlükler de var. Alıp başını gitmek de var. Ben herkese hakkımı helal ediyorum. Size tertemiz bir vicdan bıraktım. Benim hikayem bitmedi. İşte şu güzeller güzeli kadının kalbinde uzunca bir süre daha yaşayacağım. Çaylağın gözyaşlarında biraz daha kalacağım. Aşığın sazının tellerine vurdukça muhakkak aklına geleceğim. Erdem komutanım uzunca bir müddet daha gururla anlatır beni. Eylemin uykusuz gecelerinde muhakkak yanında olacağım ben. Hemingway şöyle demişti. Dünya güzel bir yer. Uğruna savaşmaya değer. Ben de şöyle diyorum. Size
uğruna savaşmaya değer bir ülke bıraktım. Şunu da bilin. Gözüm asla arkada kalmayacak. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Ağlama artık. Tamam oğlum biz yapacağımızı yaptık. Avcı da yaptı. Ağlama artık. Bir eksiliyoruz be abi. Eksilmiyor. Artıyoruz aslında. Aşık doğru söylüyor. Hani derler ya bizim bir bu kadar da yerin altında var diye. Aynı o hesap. Kurtdereli gitti, eksildik mi? Hafız gitti, eksildik mi? Vaz mı geçtik? Geri mi döndük, pes mi ettik? Ben gittim, ne yaptınız? Aslanlar gibi mücadeleye devam ettiniz. Ölen ölünmüyor mu yani komutanım? Ölen ölünür, şehitle ölünmez. Çaylan. Allah diyor. Allah yolunda ölenlere ölü demeyin diyor. Diyelim hepimiz gittik. Bir tek sen kaldın Çaylak. Pes eder miydin? Etmem. Kanımın son damlasına kadar. Son nefesime kadar etmem komutan. Tabii etmezsin. Bugün seninle gidelim harp okullarına. Astsubay okullarına gidelim. Binlercesi hazırlanıyor mücadele için. Binlercesi. Allah'a şükürler olsun. Sadece askerler de değil. Savcılar, doktorlar, avukatlar, mühendisler, öğretmenler. Polisi, jandarması, istihbaratçısı. Bizim bir bu kadar yerin altında var. Ama daha fazlası arkamızda var. Üzülmek var. Yas tutmak, umutsuzluğa kapılmak yok. Hadi. Tekrar başımız sağ olsun. Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun. Eylem artık bize avcının emaneti. Ona gözümüz gibi bakacağız. Eyvallah komutanım. Gözün arkada kalmasın. Biz de varız. Bırakmayız eylemi. Bırakmayız tabii. Hadi görüşürüz. Seni böyle gördükçe kahroluyorum.
İçim yanıyor boncuğum. İçim. İşte o gün gittim herkesin içinde ben baba oluyorum dedim. Mahvoldu Fethi abi. Ben nasıl düşünemedim? Neyi? Ne oluyor? Sen bilmiyorsun tabii boncuğum. Neyi bilmiyorum. Sokuldum yanına. Arabada komutanı mı düşünüyorsun? Onu düşünüyorum. Başka şeyleri düşünüyorum. Düşünmüşüm bitmiyor ki Çaylak. Ne oldu abi, bilmediğin bir şey mi var? Söyle bana, söylemem kimseye söz. Hadi abi. Az daha baba oluyordum biliyor musun? Ne? Eylem? Hamileydi. Saklamak zorunda kaldık bir süre. Yani mecbur. Sonunda söyleyecektik ama. Karabatak'a bulmaya gittiğimizde adamların eline düştük işte. Biliyorsunuz. Direndik. Direndik de. Adamlar hırpaladılar bizi. Eylem yerdeydi. Tekmelemeye başladılar. Acımadı. Orada aldılar canımızı. Kalbimi söktüler sanki. Abi niye söylemiyorsun? Ya bunca acı tek başına yaşanır mı? Yaşanıyor. Yaşanıyor. Allah kahretsin ki yaşanıyor. Eylemin yüzüne bakmaya utanıyorum oğlum. Oradaydım. Gözümün önünde oldu her şey. Hiçbir şey yapamadım. Kızı yerde. Adamlar tekmeliyor. Oradaydım Sayla. Oradaydım. Hiçbir şey yapamadım, oradaydım. Abi abi. Yaktın beni.
Bak gözünü seveyim, kızı yalnız bırakma. Şimdi en çok sana ihtiyacı var Duru. Benim haddim değil ama. Duru. Haklısın. Doğru söylüyorsun kardeşim benim. Abim benim. Eyvallah. Nasıl ya? Kahrolmuşlar. Biz nasıl hiç fark etmedik bunu? Boncuğum. Erkek olursa ismini Fethi koyar mıyız? Koyarız tabii. Sağ ol Boncuğum. Sağ ol. Hadi. Melisa'nın babası öldürülmüş, doğru mu? Haberin yok muydu? Yoktu. Ne zaman oldu? Dün. Söyleyecektim ama malum. Melisa da şimdi ne haldedir? Kim yapmış peki? Kim yapmışsa yapmış. Hak etmiş ki öldürmüşler. Zaten çok bile yaşadı. Sen Melisa ile ilgilen. Kötüdür o da. Emredersiniz komutanım. Paralı askerleriniz gereğini yapmışlar. Gerçi benim beklentim daha büyüktü ama yine de bir infial yaratmışlar. Kaç ölü var? Bir. Ama daha kalabalık bir ekiple onları alt edebileceğimizi biliyoruz. Bu askerler iyi. Biliyorum. O yüzden biz istediğimiz ülkeyi kurmak için hızlanırken onlar da Türkiye'yi içeriden karıştıracak suikastler yapacaklar. Güzel plan. Kritik aşamalara geldik. Linda senden isteğim Türkiye ile ilgilenmen. Dragan sen de kurulacak ülkeyle ilgili hazırlıkları hızlandıracaksın. Memnuniyetle. Yanına 2 kişi gönderdim. Profesyonel ve tecrübeli adamlar. Kurulacak ülkenin bayrağından marşına, ilk seçimlerde kazanacak partinin oluşumuna kadar her şeyi beraber tasarlayacaksınız. Ülkenin başına kimin geçeceği önemli. O konuda bazı önerileri olacak. Pardon. Ülkenin başına benim geçeceğimi düşünüyordum. Türkiye sınırında kurulacak bir devletin başındaki kişinin ismi Kasap Dragan olabilir mi sence? Hayır ama Dragan Ratkoviç olabilir. Saçmalama. O konudaki önerileri dikkatli dinle. Benden tam olarak isteğiniz nedir efendim? Bu paralı askerleri uzun zamandır Türkiye sınırları içinde besliyoruz. Bu adamlar birçok hücre yapılanması oluşturdu. Hücre evleri arasındaki bağlantıyı patron sağlıyor. Daha önce söylediğim gibi biz sınırın dışında ülke kurmak için uğraşırken Türkiye'yi içeriden karıştıracak suikastler düzenleyecekler. Bu işlerin hazırlıklarıyla, finansmanıyla sen ilgileneceksin. Her şeyi düşünmüşsünüz. Bu sıradan bir hamle değil. Birçok kere denendi ama başarılamadı. Fakat biz başaracağız. Orta Doğu'da yeniden kurmak istediğimiz düzen için bu adım çok önemli. Anlaşıldı efendim. Tarık ve Cahit Bey geldiler. Buyursunlar. Hoş geldiniz beyler. Hoş bulduk hanımefendi. Buyurun. Konu nedir? Yani siz başsağlığına gelmeyince biz gelelim dedik. Malum Samet abi nalları dikti de. bir kör oğlu bir ayvaz ikimiz kaldık işte. Ne oldu? Siz de korkuyor musunuz sizi öldürür diye? Siz bizi yanlış anladınız hanımefendi. Biz öyle korkacak adamlar değiliz. Hem de hiç. Bir ihtiyacınız var mı diye sormaya gelmiştik. Var, olacak. Ama önce hayatta kalmanız lazım tabii. Bu bizim meselemiz. Burada bana elim ayağım olabilecek birilerine ihtiyacım var. Doğru adresteyiz o zaman. Bize boşuna ciğerci demezler. Biz buraların ciğerini biliriz. Ben ciğer sevmiyorum yalnız. Biz size bonfile yaparız, biftek yaparız. Tamam.
Siz beni bu Yavuz Karasu belasından kurtarın, ben sizden başka hiçbir şey istemiyorum. Tamam, biz o işe tekrar eğilelim o zaman. Sonuçta silah lazım, adam lazım. Her türlü lojistik de bizde. Anlaştık. Bize müsaade o zaman. Müsaade sizin o zaman. Şş. Bana bak. Samet öldü ya. Kızı Melisa. Ne olmuş? Yalnız kaldı be abi. Racon gereği bizim sahip çıkmamız gerekmez mi? Vay çaka. Sürüden ayrılan kuzuyu kurt kapar hesabı ha? Kurt olmak bunu gerektirir be abi. Sen de gittin be avcı. Aga bir müsaade etmediniz şehit olalım. Hepiniz benden önce gidene mi? Mücahit Serden geçti kalsın burada. Her birinizin yatağına sersin Türk bayrağını. Şehit olmak için can atarken kahrından ölsün. Allah korusun komutanım. Bana bakın beyler. Artık tamam. Artık tamam. Benim bu timden bir şehit daha görecek halim kalmadı. Herkes aklını başına alsın. Herkes kendine gelsin. Ölmeyin oğlum. Ölmeyin. Ölmeyin. Komutanım. Rahat uyu Fethi. Timin görevinin başında. İlk işleri de kanını yerde bırakmamak olacak. Biz senin kahramanlığın sayesinde hayattayız. Sen bize bir armağan verdin. Ve biz o armağana gözümüz gibi bakacağız. Ölmeyeceğiz Fethi. Kanını dökenlerden tek tek hesap sormadan ölmeyeceğiz. Öyle değil mi beyler? Emredersiniz komutanım. Şimdi komutanınızla vedalaşın. Şu andan itibaren çalışmaya başlıyoruz. Acımız yüreğimizi dağlayacak. Bunun başka yolu yok. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Şehidimiz diğer şehitlerimize bizden selam götürsün. Bu ülke onun kahramanlığını unutmayacak. Aldığımız her nefeste onu hatırlayacağız. Söz mü? Söz komutanım. Kaldık mı bir başımıza Gonca? Ondan sonra sadece senle ben varız. İkimiz yalnızız artık. Ondan sonra sen bana, ben sana emanet. Çok özledim şimdiden Gonca. Ne yapacağım ben böyle bilmiyorum. Bazen onu seninle dertleşirken görürdüm uzun uzun. Deli herhalde diyordum. İnsan bir silahla bu kadar ne konuşur ki?
Bu nasıl bir sahiplenme? Nasıl bir sevgi bu? Sonradan anladım, aslında seninle konuşmuyordu. Yani yanlış anlama, alınmanı istemem. Ama doğrusu bu. Kendisiyle konuşuyordu. Seni kendinden ayırmıyordu. İkiniz bir olunca avcı oluyordu. Hayat koruyordu. Düşman vuruyordu. Şimdi Fethi'siz ne sen avcı olabilirsin, ne de bana kalbimdeki acıyı unutturabilirler. Vurulduk be Gonca. Bu sefer kalbimizden vurulduk. Oturun arkadaşlar. Şimdi size bir şey izleteceğim. Biliyorum. Acımız taze. Bu izleyecekleriniz hiç hoşunuza gitmeyecek. Ama bunu yapmak zorundayız. Atladığımız her bir nokta bizi hedeften uzaklaştıracaktır, unutmayın. O yüzden sadece izleyin. Acınızı kontrol altına alın. Eylem. Erdem abayım, kusura bakmayın, geç kaldım. Biz de saldırı gününe ait görüntüleri inceleyecektik. Saldırının görüntüleri mi? Eylem, sen izlemesen daha iyi. Nasıl izlemeyeyim Erdem albayım? Hiç mi anlamadınız beni, hiç mi tanımadınız? İzleyeceğim ki neden burada olduğumu hatırlayayım. Öfkem hiç dinmesin. Nasıl istersen. Ah be komutanım be. Şuna bak nasıl çullanmışlar üstüne. Allah rahmet eylesin. Amin. Bin kere amin. Kaç kurşun yedi komutanım? Ben 3 tane saydım. Fazlası var. Senetimde maşallah her bir ayrı kahraman, her bir ayrı yiğit. Avcı bir başkaydı usta. Bilirsin bizim askerler hep genelde dar gelirli ailelerin çocuklarıdır. Avcı öyle değildi, ailesi zengin de.
İstese dünyanın her yerinde istediği işi yapardı. Hadi ya. Öyle. Bir meseleden bozulmuş araları hiç konuşmazdı. Durdursana bir. Ne oldu komutanım? Başa al bakayım. Bir yaralı var. Başka görüntü var mı? Bakayım dışarıdaki kameraya yakalanmış mı? İşte orada bak. Araca biniyor. Plakasını okuyabilir misin? Okuruz. İşte okunuyor. Buradan peşine düşelim. Önce kimliğini bulalım. Şurada yüzü net belli oluyor. Bir karşılaştırma yapalım, belki bir şey çıkar. Şoförü ve aracı da araştır. Kesin bir yere takılmışlardır. Tamam komutanım. Erdem albayım, durdurabilir misiniz? Ne oldu? Biraz geri sarabilir misiniz? Bu Fethi'nin öldürdüğü son saldırgan. Bununla beraber ben 10 kişi saydım, doğru mu? Aynen komutanım, ben de 10 kişi saydım. Morgda 9 ceset vardı. Demek ki biri yaralı kurtuldu. Yani abi şu komutanıma kurşun sıkan namertlerden biri yaşıyor hala, öyle mi? Ben hemen araştıracağım izninizle. Tamamdır Eylem. Bu listede suikast yapacağınız isimler var. Sonunda başlıyoruz yani. Bayağı tatile geldik demeye başlamıştık. Tatil için kimse size bu kadar para vermez. Şifreli bu liste. Kodlar nerede? Yollayacağım. Yolladıktan hemen sonra başlarsınız. Tarihler, saatler, iletişime gireceğiniz diğer hücre evi. Hepsi o dosyada. Herhangi bir aksilikte irtibata gireceğiniz tek bir tane hücre evi olacak. Oraya ulaşırsanız sizi kurtarırız. Ulaşamazsanız yalnızsınız. Bunlar bildiğimiz şeyler. Hatırlatmak benim görevim. Bunlar hazırlıklar için. Suikastler gerçekleştiği zaman diğer paralar hesabınızda olacak. Anlaştık. Bakın şuna. Adı Markov Will. Eski asker. Emekli olduktan sonra Orta Doğu'da paralı askerliğe başlamış. Resmi askerler yetmiyormuş gibi bir de paralı askerler çıktı başımıza. İllegal faaliyetleri yürütmenin en iyi yolu bu. Ne avantajı var ki? Avcıyı düşün. Bir asker ölünce tüm ülke yas tutuyor. Bunlara kimse üzülmez. Devlet de hesap vermez. Çok da iyi para kazanıyorlar, hem de istihdam. Bitmiyor tezgahları. Şunu aklımızdan hiç çıkarmayalım. Büyük devletler oyun kurar. Küçük devletler oyunu oynar. Bazı devletler de bu oyunu bozar. Artık oyunu kurma zamanımız geldi usta. Evet Yavuz, haklısın. Hem de çoktan geldi. Bu adamı bana bul Kopuk. Ne yap ne et bu adamı bana bul. Buluruz Allah'ın izniyle. Zaten hala Türkiye'dedir. Yaralıysa çıkamamıştır. Bir yerlerde saklanıyordur. Nasıl oldun? Daha iyi. Takip edilmedin değil mi? Yok, zaten gelene kadar bütün şehri dolandım izimi kaybettirmek için. Dün yarama baktırdım, başka bir yerde kaldım. Buranın adresini nereden buldun? İşler yoluna gitmezse bağlantılı olduğum hücre burasıydı. Öyle söylemişlerdi. İyi yapmışsın. Diğerlerine ne oldu? Suikast için içeri girecektik. Askerlerden birisi fark etti. Manyak herif hepsini öldürdü.
Bir tek ben kurtuldum. Ama onu da geberttik. Delik deşik ettik onu. İyi. Boşuna ölmemişler demek ki. Öyle tabii. Ödül töreni düzenleniyordu ama o yetişemedi. Ödülünü bizden aldı. Aferin. Ben çıkıyorum. Herkes çok dikkatli olsun. Anlaşıldı. Hemen gittin. Keşke yanında olsaydım. Biraz yalnız kalmak iyi gelecek. Anlıyorum. İyi misin diye sormak saçma ama İyiyim, iyi olmak zorundayız. Çocuklar nasıl? herkes perişan. En çok da Eylem tabii. Onu yalnız bırakma Derya. Benden çok onun ihtiyacı var sana. Beni düşünme. Biliyorum. Ama aklım sende. Seni görmek istiyorum. Görüşürüz, bir toparlayayım kendimi gelirim. Komutanım. Haberleşiriz, olur mu? Tamam. Öpüyorum. Ben de. Ne oldu, çıktı mı bir şey? Adamı değil ama şoförü buldum. Yavuz, Markov takip edildiğini asla anlamamalı. Muhtemelen başkaları da var. Adam çakarsa diğerlerini de uyarır. Kaç kişiler acaba? Anlamanın tek bir yolu var. Adamı alacağız. Önce şu şoförü alalım. Hadi kopuk. Melisa. Kusura bakma Melisa. Bunun olması gerekiyor. Babanın cinayetiyle ilgili senin de ifadene ihtiyacımız var. Anlıyorum. Önemli değil. İlk defa mı geliyorsun buraya? Daha önce Mücahit'i görmek için gelmiştim. Ama ilk defa böyle bir yerde tutuluyorum. Tam olarak tutulmuyorsun aslında. Sadece babanın ölümüyle ilgili birkaç soru soracağım. Tabii sorun. Peki babanı kimin öldürdüğü ya da neden öldürdüğü hakkında bir fikrin var mı? Ya da bize vermek istediğin bir isim? Derya, benim babam teröristlere yardım eden pislik herifin tekiydi. Bunu sen de biliyorsun. Benim onun karanlık işlerinden de, kimlerle bağlantı kurduğundan da haberim yok. Hatta Mücahitler eve gelene kadar bu kadar karanlığa battığını bile bilmiyordum ben. Ben anneme yaptıkları yüzünden nefret ediyordum ondan. Ama şimdi bütün bu pislikler yüzünden de nefret ediyorum. Yani sadece bana değil, yaşayan bütün insanlara zarar vermek isteyen bir adam hakkında en ufak bir şey bilsem zaten hiç durmam, söylerim, merak etme. Ara sıra Cahit geliyordu eve, bir tek onu biliyorum. Kamera kayıtlarından bir şey çıkmadı mı? Baktık. Hiçbiri çalışmıyor. Kahretsin ya. Fethi'nin şehit olduğu zamanla babanın öldürüldüğü zaman aynı. Babamın o olayla bir ilgisi var deme bana lütfen. İşte o zaman kimsenin yüzüne bakamam. Zaten babam bir vatan haini olduğu için ben Mücahit'i kaybettim. Belki bir umut vardır diye yaşıyorum. Eğer Fethi'yi şehit eden adamlar da benim babamın adamlarıysa böyle bir umudum hiç olamaz. O zaman beni öldür, daha iyi. Şüphelenmek için elimizde güçlü sebepler var. Hatta eminiz. Allah kahretsin ya, baba bunu nasıl yaparsın ya, nasıl? Pardon. Melisa, ben bir kanun insanıyım. Öldürülen kişi suçlu bile olsa birilerinin kendi başına hesap sormasına ya da intikam almasına izin veremem. Babanın ölümünü sorgulamak, araştırmak ve buna sebep olanları bulmak zorundayım. Anlıyorum. Ama ben babamı kimin öldürdüğünü hiç merak etmiyorum. Benim onunla soy ismim dışında bir bağım yok. Komutanım, Karabatak komutanıma haber verdik mi? Hayır. Sizden birine ulaşırsa da sakın durumu belli etmeyin.
Bir delilik yapıp hayatını tehlikeye atabilir. Anlaşıldı komutanım. Komutanım, madem yanında haber verelim temizlesin Dragan'ı. Zaten bizim de istediğimiz bu değil mi? O tabii. Ama şimdi değil. Ülkemizin sınırlarına yakın bölgelerde çok başka oyunlar oynanıyor Mücahit. Karabatak Mayıs ayına kadar sözde bir devlet kurulacağından bahsetti. Bunun detaylarını ve arkasındaki güçleri öğrenmeliyiz. Peki ya orada bir şekilde avcı komutanının şehit olduğunu öğrenirse ne olacak? Yaşatmaz komutanım Dragan'ı. Öldürür. Dua edelim de böyle bir şey olmasın. Gelin beyler gelin. Size güzel haberlerim var. Bizim paralı askerler ortalığı karıştırmış. Tabii profesyonellerle çalışınca böyle oluyor. Ne oldu? Ne olacak? Bizim bomba yüklü kamyonlarımızı önlediği için ödül alacak olan o time ödül töreninde saldırmışlar. Sevinmedin mi? Yo sevindim. Niye sevinmeyeyim? Hepsi mi? Bir şey olmuş mu hepsine? Maalesef hepsi değil. Bir tanesi. Neydi o? Keskin nişancı olan adı neydi? Avcı. Avcı. İşte onu indirmişler. Delik deşik etmişler. Yine iyi direnmiş seninki. Yani seninki diyorum, kusura bakma. Yalan da olsa bir geçmişiniz var neticede. Sonra ne olmuş? Sonra ne olacak? Direnmiş ama bir yere kadar. Geberip gitmiş ondan sonra. Tam bir cevap olmasa da Türklere güzel bir cevap verdiğimizi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha yeni başlıyoruz diyorum. Bu adamlardan bize daha çok lazımdır aga. Merak etme, dostumuzla konuştum, gerekli desteği verecek. Üzülmüş görünüyorsun. Yo, niye üzüleyim ki? İlk defa birini öldürmüyoruz onlardan. Doğru. Doğru, ilk defa öldürmüyoruz. Ben şu mühimmatlara bakayım. Doğru düzgün dizemezler. Ne de olsa paralı asker değiller ya. Bana mı laf soktu bu? Paralı askerleri mi kıskanıyor? Bence başka bir şey var onda Dragan. Ne gibi? Ben bunun numara yaptığını düşünüyorum. Bence kafası yerinde. Bize ayak yapıyor. Olur mu canım? Kafası yerinde olsa belinde silah var. İkimizi de öldürürdü. Adamın gözünün içine baka baka kardeşini öldürdüğümüzü söyledim. Ben senin yerine olsam o kadar emin olmazdım. Bu herife de bu kadar güvenmezdim.